Och an dësem Summer gëtt et vum Ministère organiséiert Vëlosstrecken, déi wéi dëse Weekend erëm vill Cyclisten uechter d'Land ugezunn hunn. Vëlosummer heescht dës Initiativ, bei där verschidde Stroosse fir d'Autoe gespaart an de Vëlosfuerer iwwerlooss sinn. An der Theorie. An der Theorie waren och dëse Weekend verschidde Stroossen fir d'Autoe gespaart mat Circulation interdite-Schëlder an Barrièren. Nëmmen, a Wierklechkeet sinn dës Verbuetsschëlder fir vill Automobilisten sou gutt ewéi näischt wäert. Well Honnerte vu Chaufferen hunn déi Schëlder einfach ignoréiert a sinn duerchgefuer. Resultat, Op Stroosse mat Kéieren sinn d'Vëlosfuerer, virun allem Famillje mat Kanner, a Gefor bruecht ginn. Just op der Streck tëscht Koplescht a Mamer gouf et eng Aart Spär, déi et den Autoen onméiglech gemaach huet, duerchzefueren. Dat war e Samschdeg. Mä e Sonndeg haten der op dëser autofräier Streck déi Barrièreselementer einfach op d'Säit gehäit, soudass och do d'Autoen erëm konnten duerchrennen. Wat elo d'Markéierung vun de Vëlossummerstreck betrëfft, sou sinn déi wuel mat enge sëllege Feilschëlder ugewisen, dat awer leider mat enger regelrecht blatziger Tarnfaarf, déi dacks iwwersi gouf. Et hätt een net brauchen en Designer oder Grafiker ze engagéieren, fir op d'Iddi ze kommen, déi Schëlder an enger opfälleger Faarf, zum Beispill a Giel, ze fabrizéieren. An anere Wierder, ass de gutt gemengte Vëlosummer vum Ministère ausbau a virun allem verbesserungsfäeg?